debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mandok maulia te mahamudi amai, na mangarorohita sian gonggoman ni haholomon, jalan apa ucato kita tubagasan harajaon, ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang na sitong, na manundangi ganup jolma na di portibion. Sondako mabohim tuhami, jala parbadiay marohanami, asa hutanda hami dalan hanguluan, marhite siani. Say rajay mahami, asa unang manimbil hami sian dalan na sitongi. Ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami, marhapor siaon tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amen. Marende mahita. Yesus ni debata imana tersurat di Matius 7 ayat 20 sada. Dada saluhut halak namandok au Tuhana bongot sogot tu harajaon banua ginjangi holan akka namangulahon lomo ni roha ni damang na di banua ginjangi do ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu adopan di debata lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami mangulahon. Amin. Marende mahita. Go
Satopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin ni roham na godangido. Saya asi maroham mi da sandok bangson nami. Saya sama dosa nami saluhut na. Saya sungguli marohan nami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulo hami. Amen. Tabege mahata baga-baga taringo Tuhan sesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalausim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Say mulak maho tuau. Ay do si paluaho. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amen. Marende mahita. Tabege mahata ni debata turput di hari mingguon imana tersurat di Yesaya onom ayat sia sahat rodi 10 tolu tajahama marsikat sori. Jadi di dok ibanama laho maho jala dok matu bangsoon saya manangi-nangi mahamu alai unang atusi hamu saya idahamu ma alai unang mananda hamu. Patakang marohani bangsoon, jala mingori pinggol nasida, jala pitungi mata nasida, asa unang marnida mata nasida, manang marbineke pinggol nasida, manang mengatusi roha nasida, jala unang muba manang malum hilalauna. Jadi nikuma sadia lelengon ale Tuhan, jadi ninama pai matarulang akahuta so ada marisi jala akabagas so marisi jolma jala tarulang tanoi gabe halongonan. Ai padaon ni Jehovah ma aka jolmai gabe langasi tutuma parsitongan ni tanoi. Alai tading dope di bagasan sapar 10 nang akai siapononna dosongon hau tusam jala songon hariara namartuko di hatatabana boni nabadia do tukonai ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Marende mahita. Raja di surga
hatindakon maha porsiao tai, songon nan hatindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di bata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumapalangit dohotanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilam, na tua tubanotoru dung tanom, na mula mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, la hundur tu siamun di bata Jahoba, ama naik pargogo na suatu dosa ni. Au porsea diton di Parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatapan hala Kristen akan nabadia, doho dihasesaani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, doho dihangoluan nasora sudah. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Balimahon Dung Epipanias. Tanggal 6 Februari 2022. Topik Minggu. Menjadi pengikut Yesus. Mananggabe si huton Yesus. Sada. Padidion nabadia. Patu paud do dihuriatta on padidion nabadia tuaka yanakon ni huriatta di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022 di permingguan pukul 10.00 WIB. 2. Pembukaan ibadah khusus. Khobara tu program ni huriatta di tahun 2022 on. Patu paon ni huriatta ma permingguan khusus, full music, band. Di tahap pembukaan on, di patupa 2 kali sebulan. Ima setiap minggu perjolo, dohot patuluhon si ganup bulan. Jala di bagasan mingguta sadarion, ima ibadah pembukaan, di patupa di permingguan pukul 10.00 manang jamonom sore. Tatang yakom ma asa merdalan dohot dengan dihubasi tim pelayanan ibadah khusus. Tolu, pembukaan pertangyangan wilayah, sermon-sermon kategorial dan kelas CD di bulan Februari 2022. Ibadah pembukaan pertangyangan wilayah, sermon-sermon dohot kelas katekisasi CD, patupauta di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 mulai pukul 10 siang WIB maringanan di Gereja HKBP Pasar Minggu Pinangido Tusude Ruas jemaat asaro di acara pertangyangan ini. Problema hita di bagasan Las Niroha. 4 dewan-dewan. 4.sada Dewan Koinonia. 4.sada seksi sekolah minggu. A. Pengumpulan persembahan anak sekolah minggu ibadah online tahun 2021. Pinangido Tusude ianak konami sekolah minggu HKBP Pasar Minggu. Namara minggu marhite online di tahun 2020 sada. Na papunguhon peleanna marhite celengan. Boima di pasahat tu kantor sekretariat ni huriatta di gereja mulai sian hari Senin sahat tu hari Sabtu.
jam 10 satu jam 15.00. Jala dibaima guarna dohot kalasna. Manang boi ditransfer tu rekening gereja HKBP Pasar Minggu. Ima rekening Bank Mandiri dohot Bank BRI. Dimulai sia tanggal 25 Januari 2022 satu tanggal 10 Februari 2022. Informasi selanjutnya boleh dihubungi Kak Ani Boru Pengaribuan. Nomor HP adong di tikting. B. Jum kelas saliling bulan Februari 2022 boy mata jaha di tikting nang adong di hita. 5. Nomor bagas 5 titik sada tik perjolo naing majalo pasu-pasu perboga sama Ezekiel Maranata Gultom S. Sikom anak Niamata Insinyur Arlewes Gultom Master Teknik Tubu Ninata Loisebeti Boru Silitonga SHMH alamat Tanjung Barat Residen A garis miring 3 Jalan Tanjung Barat Selatan nomor 1 RT 03 RW 02 masuk wilayah 2 ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot orwana Nelly Ratih Boru Purba SE Boru Niamata Situa Dr. Anus Gepas Purba Tubu Ninata Rakna Boru Pasaribu Esit ruas ni HKBP Kebun Jeruk Resort Kebun Jeruk alamat Jalan Masjid At-Taqwa nomor 36 RT 01 RW 02 Kembangan Utara. Pamasu-masuon patu paun di hari Sabtu tanggal 10 sia Februari 2022 pukul sia WIB di HKBP Kebun Jeruk Resort Kebun Jeruk. 5.2 tikting paduahon naing majalo pasu-pasu perboga somma Felix Tiogin Maruli Huta Barat MSC anak Niamata Dr. Anus Mersakap Huta Barat Tubu Ninata Rismauli Boru Huta Pea alamat Jalan Tanjung 4 Blok G2 nomor 2 Ranco Indah Jakarta Selatan masuk wilayah 10 Pitu ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot orwana Ruth Teresia Boru Nenggolan Esos Boru Niamata Timbul Nenggolan Tubu Ninata Dr. Anda Lelisari Boru Dongoran ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu alamat Taman Sari Puri Bali Taman Ayun B3 nomor 10 sada RT 04 RW 010 sada Kelurahan Curug Kelurahan Kecamatan Bojong Sari wilayah 10 Opat. Pamasu-masuon patu paun dari Sabtu tanggal 12 Februari 2022 pukul sia WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 5.3 titing perjolo dohot na paduahon naing majalo pasu-pasu perboga semma au pentri pandapotan sianipar anak Niamata Dr. Anus H sianipar nahinan Tubu Ninata T Boru Situkir nahinan alamat Jalan Mandor Basir 2 RT 04 RW 02 nomor 20B Kelurahan Kukusan Kecamatan Beji Depok masuk wilayah 15 ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot orwana Repikasari Boru Sibarani Boru Niamata Pendeta Ependi H Sibarani Tubu Ninata Surtaka Boru Simajutak ruas ni Gereja Kristen Oikumene di Indonesia Jemaat Bekasi 2 alamat Jalan Udang 6 nomor 222 Perumnas 2
Kelurahan Kayuringin Jaya, Kecamatan Bekasi Selatan. Pamasumasuon, Patupaon di hari Sabtu, tanggal 12 Februari 2022 pukul siawib di Gereja Kristen Oikumene di Indonesia, Jemaat Bekasi 2. 6. Ruas Nabaru. Nunga di jalo gabe ruas huriaon di hari Minggu sadarion, tanggal 6 Februari 2022, 5A. Keluarga Hendra Prengki Sitorus, Hinata Christine Natali Boru Simatupang, 2 danak. Nasida pindah sian HKBP Si Jantung Resort Si Jantung, Distrik 8 DKI Jakarta. Alamat Jalan AUP Blok L nomor 72, Kelurahan Jatipadang, Kecamatan Jatipadang, Pasar Minggu. Masuk wilayah 4, nomor registrasi jemaat 04792. B. Keluarga Brand Williams Kultum, Inata Catherine Pipiana Buru Perhusip, Nasida Pidasian HKBP Kompas Indah Resort Setia Mekar, Distrik 19 Bekasi. Alamat Jalan Ranco Indah, Gang Masjid Nurul Islam nomor 29, RT 6 RW 02, Tanjung Barat, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Masuk wilayah 17, nomor registrasi jemaat 17902. C. Keluarga Erwin Nopiter Situmorang, Inata Lucy Repina Boru Simarmata, Dohot Sada Danak, Nasida Pidasian HKBP Tebet Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta. Alamat Pejaten Greenland Kapling 8, Jalan Gunung 5 nomor 4, Kelurahan Pejaten Timur, Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Masuk wilayah 1, nomor registrasi jemaat 01790. Itu danak nasorang. Di basa-basa hotu hatta do 2 danak bawa dohot boru-boru anak kembar di hari Rabu tanggal 12 Januari 2022 di keluarga Guntur Andre Fernando Panjaitan, Inata Pesta Uli Agrina Boru Siregar. Alamat Jalan Raya Lenteng Agung nomor 115, RT 05 RW 01, masuk wilayah Tulu. Hipasdo danahi songoni nang natorasna. Walu. Ruas nomor ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude perhalado ni huriatta HKBP Pasar Minggu. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan madihamu sude ruas ni huriatta. Goar-goar ruas nomor ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai siap tanggal 6 Februari 2022 satu tanggal 12 Februari 2022 Boi Mata Jaha di Warta Jemaat Nadong di Hita. Hatan di debata di nomor ulang tahun 5. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dah teguhkanlah hatimu, janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Yosua 1 ayat 9. Tikting nasojinahahon dohota parhepengon ni huriatta, boi mata jaha di tikting naung di parade ni huriatta. Songonima tikting di hita di Bagasan Saminggon. Merende mahita huhut papungu pelean. Sai sono
martangi yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan guarni Yesus Kristus tuatai. Amin. Horas madihita saluna suaksoni manang di sude ruas ni huriata na mengikuti secara live streaming. Nuaing taparadima rohata pikirata lau majalo bohal partodion hatani debata imasian Markus bidusada mamukasan ayat saplonom 1 ayat 20 sonoma hatana disi. Dungi dina mardalani ibana di topi ni tao Galilea di idama si Simon dohot si Andreas dongan saamani si Simon na sumapakkon jalana tutawi ay pajala do nasida. Jadi di dok Yesus ma tunasida ihuton hamu au bahenokku do hamu si jala jolma pitor ditadikon nasida ma jalai laos mangihuton ibana. Jadi dung dumao otik didalani siani diidama si Jakobus anak ni si Zebedeus dohot si Yohanes dongan nasa amai di bagasan parau donang nasida pature-turehon jala nasida ayat naparpudi. Dungi manigor dijau manasida gabe ditadikon nasida ma amanasida si Zebedeus nadi parawi rab dohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana ima sahakni turpuk jamitai dihamuna akka dongan saha porseaon di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus pajauan ni Tuhan Yesus tuaka sisianna pitor tinggil akka sisiannai laos pitor uduk jala pitor dioloi dungi di huton nanidok ni Tuhan Yesus alai anggo jamas sonari molo dijau sada ina gelenga contohnya dijau tadok majo gorra siani ani ia lusi anak ngai entar ijo use entarenna dungi satokin nai
anak ngai nama muruk tua maknai. Apa sih mama ini? Manggil-manggil meluluin na dang uduk be anggon waeng. Tu parsuruon ni, tu pajuon ni na torasna. Songoni do tahe amang inang. Basong nasibu hamu. Songoni do tahe amang inang. Saya dong doi. Gabe danakina ma muruk tu na torasna. Aleanggo na zolo ijo dipanggil na torasna anak nga Peter Rode na zolo olas soro muru o maknai. Nair pohoro aroa girik-girik ni pinggol mo tena sui bege ho hatakwin na mabir ding dak na julu ro alai molo dak dana sonari imanak yani entar di tokin nai namar gor songon nata gor inakingan dangi be gorna bainon nama gorra sintar alana sedikit-sedikit entar ala yang go diturpu jami tao namang inang akka si Sean ni Tuhan Yesus si Andreas si Simon si Johannes Peter uduk go mangului mangihuton pajuon ni Tuhani uduk jadi molo hita bohama musete hita di jamas sonare amang inang bohado hita mangoloi pajuon di hatane debata boharo ita maju mangului paju di hatan debata. Ayat hatan debata madokon Matius onom ayat 27. Sai jumulu ma lului hamu harajau ni debata dohot. Salai ayat hatan debata maju madokon sai jumulu ma lului hamu harajau ni debata do ati Qur'anna dungi tabahonona do sude akka odeng tuamu Matius onom ayat 27 dungi didok do muse hatan debata muse madokon Matius 10 ayat 20 Roma hamu tuau turso kamu jo Roma hamu tuau hamu akana loja jalanah sorat kupasonak pihamu di sada tiki di suku padita do sada ruasna naung liling so tu gereja na tu dia hamu amang songon na lele kamu na so tu gereja sibuk kau amangin na sibuk bayi lusi pedita ala toksoni pangalusina hati-hati kamu amang suatu kola sibuk-sibuk ujungnya darong be holi-holi ujungnya gawe pelet dang bui be manang marhua di sada tiki muse di sukun parhaleru do ruasna na tu dia do hamu amang taring tu pajuono do tongate Roma hamu tuawinna patik papatoni ingot hamu nama pabadiahon arim alai dang ro na tu dia do hamu amang ngasongon na tulu tu opak minggu hamu naso hearo mar minggui ai mada amang
alani karejokku jabatakku si saunarion, alani jabatakku karejokku si sonarion, gabe lupa doa tu gereja alani sudah mijabatani. Bahati-hati kita, so gabe ibu debata jabatannya teh, gabe somar jabatan, gabe suarok karejo, jadi jod marsidalian, manang jod dang uduk tu hatani Tuhani. Dialani no kikodokon molohita di zamanon di pertikianon uduk gobehita tu hatani debata manginang sona regu dua mute uduk do manang daong uduk ingot si Yohanes, si Andreas, si Simon di jauh Tuhan Yesus uduk manang daong uduk yoloi nga leleng nasida namar jalai sipata tabo gurang dapot sipata dangadong nga ite kunin nasidai mar piga-piga tahun alai holan roh Yesus pajupang di danau Galilea betaninna iutok kamu nau hamuna dangbe gawe si jala deke alai gawe si jala jolma majala jolma asa masuk tu harajau ni Kristus selai majala jolma asa masuk tu harajau ni Kristus molo majala deke ijala deke akana mangulu dungi ipamate asa igoreng yalang ijual alai molo si jala jolma majala akka jolma namate mate partodion asa gabe mangolu partodion nadungi di pamasuk tu harajaon ni Kristusi amin bahurang amin di pamasuk namate hiaddo jolmai ijala alana idokodo di Matius 10 sada nga nakikudokon Roma hamu tuau hamuna akan aluja hu pasonak pe hamu rosude masih luas tempat rosude Matius 11 ayat 28 roh hamu akan aluja semua asahu pasonak kamu diului taului ma pajuun ni tuhatai pajuun ni tuhatai ima pajuun nauli tolong multimedia tampilkan dulu Yohanes 15 ayat 16 bahasa Batak katanya ya Yohanes 15 tabereng ma manginang dada hamu mamilit au do mamilit hamu jalahu badiri hamu asalau hamu mar parbue jala asa mian parbue munai asa dilehon tuhamu torso na manginang Tuhani rona puna saluhut lehonon na do hobartu si pangidota marhitete gorne Tuhani mula bahasa Indonesia bukan kamu yang memilih aku tetapi aku yang memilih supaya kamu pergi dan menghasilkan buah ulu mahita
Jawon ni Tuhani. Di jodoh ita ganop tiki. Di jodoh ita ganop minggu, ganop hari di jo. Molo di jo Tuhan kita. Hatuau de manang hamakuan. Hatuaon. Berbahagia orang yang mendengarkan firman Allah serta memeliharanya di dalam hatinya. Napa dua ho namanginang sian pajoni Tuhan Yesus tuaka sisianna nata bereng. Hobar nakingat tu Yohanes 15 ayat 16 naung ditampilhon multimedia. Nah tetap uduk gotong nasi daun. Baik jon ningot terbaik do. Alai nakijam sietong manotong 10 giraman ni leon. Asa sanga di set sian internet. Jeneng tadok songo pajoni Tuhan Yesus tuak kasih sianna martua do. Namang ihut Tuhani. Sehali dung leling nasida mangitun Yesus mula do musayaka sisiani termasuk si Petrus majala dikke dung manaik dung Tuhan Yesus tersilang hehe laru mese tukari jona lilingi alai liling nasida desi marjala dang adong dapok na agiaha semalam-malaman dang dapot alai to puro Tuhan Yesus tu inganan pajalan nasida ing tarsonggok nasida bahina tarsonggok woto donga luje hamu marjala nanggo apala sapisik dangarong dapok muna Roma Tuhan Yesus sapakom majala minna yului nasida persuruni sapakom pitor dapot akai kenebelga 57 ekor akai kenebelga ikan Petrus siguaring dari Danau Galilea. Jala saunima gurang ni ikani dang maribak jalaing. Buasa bui dapot nasai gurang nga ala Tuhan Yesus do napuna sude portibion. Do nasa isina do takadike marhuaso do Tuhan Yesus tu sude tu deke tu harimau tu ada beng, tu ulok, tu sudah marhuaso masuk ina Tuhan Yesus tu dike masuk. Jadi dokod te daktar ulah hamu agi aha anggo samardongan, wi dokod dia te. Daktar ulah sisiani agi aha, molo samardongan Tuhan ale holam mardongan Tuhan gok dike jalan asida. Jadi kita pesong ni do nama ngulu di Portibion. Daktarulah kita kia anggo samardonga Tuhani. Nga masuk kita noeng tu bulan Februari. Manggasa muse ada gordion gelombang ke biga nama nengon. Gelombang ke biga nama manginang. Omikron. Mabir do ita. Dia ubiara kita. Tu Omikron do manak tu Tuhani. Tu Tuhan. Terhadap buaya lusi tu hode.
jala konido. Omikron tidak kekal, tetapi Tuhan Yesus kekal. Delta tidak kekal, nah salpu delta. Salpu doan non omikronon, salpu. Alai Tuhan dang salpu. Jadi tapapos rohata tu Tuhan. Amin. Tapapos. Alai prokes baik. Kodot ngate. Binuka pio nasa buido lebih pres. Presiden pe mana panglima mau makatai ibu ka do teh. Saya nomor saya pakai. Dia nang taruh di si ikon uluan do hita di debata asa di jolma. Teh buka majolo teh. Ulau 5 20 sia melodak pola jo tu multimedia tu hita mas adok tugas tato ngate. Ulau 5 20 sia didok di si ikon uluan do iba di debata asa di jolma ide humesi. Ulau 5 ulau ni apostel bahasa Indonesia na kisah para rasul 5 ayat 29. Kita harus lebih taat kepada Tuhan daripada kepada manusia, termasuk benda-benda, termasuk virus. Molo ngadapot taja hama jote sona ate di siang harion pagi hari sampai menjelang siang. Taja hama jolo ulau ni apostel 5 ayat 20 sia tolu 2 ya. Ikon uluando ita amanginang di debata asa di jolma. Ikon uluando ita debata asa di virus. Virus tidak kekal, jolma tidak kekal. Salpudo virus, salpudo jolma, ala yang go Tuhan kekal sampai selama-lamanya. Porsea mahita tu debata. Pos marohata tu debata lingguman ni Tuhan ido akan namar pos ni roha tu ibana salai lingguman ni debata do akan namar pos ni roha tu ibana. Na parpudi sehali ado rakso tu natar didio nate tayong de petahe jamitata na di hari Minggu tanggal 30 Januari. Isi ita marningot. Tonggo pemanggilan natin. Ope pajuwon perjanjian baru alai na dari Minggu perjanjian lama. Isi marningot. Martudu sa paalat na mga raruti hatakina ido na holong roha dia ina do kan di surat ni si Yohanes na mga raruti hataki ido na holong roha na Tuhan na ido na cinta Tuhan na ido na mengasihi na Tuhan. Adong ko marningot jamitata na di hari Minggu Jeremia sada ayat 4 satu ayat holani majo mana bukoni majo hamuna Jeremia sada ayat 4 satu ayat aku nak ikubigisan salezo jamitatan dari minggu apa buat kuara holan ayat naik nama sepong kulai Jeremia sada ayat 4 sampai 2 ayat 10 lupa doh mate hape songo pesa minggu buara mulai lupa Tuhan hita di perdalanan yang ulut tahun alana lupa doh hita Tuhatan debata
HP hatan de batado hanguluan. Hatan de batado sitio pun. Hatan de batado nahot. Yesaya 40 ayat 8. Rumput menjadi kering, bunga menjadi layu. Yesaya 40 ayat 8. Tetapi firman Tuhan kekal selama-lamanya. Holan hatan de batado nahot. Alani ikut saya ingotot do hatan de bata. Ala holan hatan de batado na hot. Na singi salpudo. Lewat berlalu. Jadi alani manginang doktong mahita teh maka holongi Tuhani marhite-hite hatanai. Ikon takas do dihita mangolu pajon ni Tuhani. Salai hulakon ikon takas do dihita mangolu pajon ni Tuhani. Jadi pajon ni Tuhani ada dua. Pajon secara hatopan. Jala pajon secara ikon ni memujung khusus. Pajon secara hatopan ima tuak kapartohonan nagok. Aliang gumsi pajon itu ani imana warakin nama mujung khusus. Contohnya aka seksi, aka ketua pembangunan, oma pajon nama mujung khusus. Jadi akan dijauh Tuhani gabe seksi nakiani gabe panitia ikut takas do mangolu hatani Tuhani. Selai ikut takas do mangolu hatani Tuhani. Asa gabe sukses atong ulau ni ateng. Asa gabe sukses atong ulau ni ikut takas do mangolu di hatani mata. Tinggil mahita to suara ni mata. Jala sudedo hita di jauh de mata gabe sisianna. Salayate sudedo hita di jauh de mata gabe sisianna. Lau mangulahon lomo ni rohani Tuhani. Jadi taului ma jauh-jauh ni Tuhani. Taului ma tinggil mahita di pajon ni Tuhani. Baik pihak partohonan na secara hatopan nakingani do na memujung khusus di juga be panitia di juga be seksi asa diulah hobbe gabe hamuliaon di Kristus lasni roha diaka jolma na parpudi sahalima tuakka na toras ni dana nana yang terdidi erienon di hamuna na toras tulu keluarga nga takas sita na di hari Jumat Botari konseling bimbingan baptis dang na sigai-gai dana alai tanggung jawab yang harus diemban, tanggung jawab yang harus dipikul orang tua. Ngata jaha kan buka hauna mamuse jauh nama mamuse ima kalau setuluya teh asa rap dibigi akka ruas
Kolose 3 ayat 21 ngata jahanya na di hari Jumat ya lai jahamu nama muse Kolose 3 ayat 21 taringot memudai yanakon Kolose 3 ayat 21 jahamu nama jo natoras onom halakate tulu keluarga ayo baca amanginang hamu ba nama ko pusuk kamu apa nari Jumati ngata cahaya teh hamu aka ama teruson unang kita liamu aka anak komuna asa unang madili nasidia hai kamu bapak-bapak jangan sakiti hati anakmu supaya jangan tawar hatinya. Betul, nggak dua bahasa teh. Nggak dua bahasa. Tak pola bahasa Betawi teh. Jadi ajar-ajar kamu. Anak itu bukan investasi, tapi anak itu adalah tanggung jawab. Tanggung jawab yang harus kita laksanakan. Jala sadana itu jahamuna. Ngata jahatong nari Jumati. Efesus 4 ayat 5. Sada dopat didion. Sehali dang boy 2 hali. Aku ado na boy isi ulang. Dohot pulsa isi ulang. Alay yang go baptisan sehali dohote. Efesus 4 ayat 5 jahamu kompak jahamu na onom ibegi akka ruas ate Efesus 4 ayat 5 jama sada keluarga pena maja 2 keluarga nai songonna melep-lep dobe iya jadi sada do Tuhan sada do haporseaon, sada do nang padidion. Unak keduan ididi mamuseo tu sungai Ciliung. Alaro padita sian Korea. Martimus padita baina jago. Baptisme dang boy. Alana Efesus 4 do ayat 5. Satu Tuhan, satu iman, satu baptisan. Itu teh, gay teh. Resmi sah doi sah. Itu hatane pata. Jala marpada denok kamu. Jahau deneson. Beha naoloro amu mamudaya nakumunaon asa diboto hatane pata. Hatok bonon alusamuna na ulu hami acugari doko kamu dangulu hami namu bamula mahmu donokku dua mau nate sudah ma lomok-lomok ne jawi alai ngai uduh kamu na ulu hami ulahon hamuna tulu keluarga ulahon amin itu ulahon naulu do hamu mamure anak komunau ini naulu do hamu atong mola songoni do tapasa manasida tu padidion nabadia cerita mana Roma hamu tujulu jadi ulah kamu nameng nama kata kita nari Jumat sore holan nong umur 4 tahun 5 tahunan non antar tu gereja holan nong SMA antar tu dia teh CD atau nong SMA tong antar tu CD asa di boto hatani di bata ahido anu janji son naulu do hamu mamore na kumunon asa di boto hatani bata naulu do hamu sono kuni meloko kamu dangulu ami ba tong mulak maju kamu itu teh
Jadi alani taulahumma na tau dukkoni. Amin. Taulahumma na tau dukkoni. Aidang na tu padida hamu marpadan alai tu Tuhani do. Sikak ni de batado na posona pasahaton tonai nama dok nakin naulu do hamu naulu do. Jadi margogo mahamu amang inang hamu akan atau rasa teh laho mangulahon hatan itu hani dipergugui maita saluna ayat na parpudi ma tolong ditampilkan multimedia 1 Petrus 2 ayat sia taringot tu pajawun omana parpudi sahalia teh taringot tu pajawun ramai tama mereng alai marga na pinili dohamu hamalimon naraja bangso na badia homna ginonggoman asatung di bari tahun hamu dengan ni harohaon ni ibana naung maju hamu odo tongate naung maju hamu sian na holom tu hadirun halongangani bangso batak pina julu dia hulu modo alai dizu Tuhani gawe si huton Kristusi halongang adui pitor mejuma bataking goraung holanda marbedei do marbedei huta tu huta marga tu marga alai dung dijo tu ani disuruh naposona ro pendeta no mention jadi dijo do kita sude ta arga homa pajon ni Tuhani gawe si huton Yesus ma sude kita selai gawe si huton Yesus ma sude kita alana na dijo gawe si sianna dakolak kami dakolan kami alai sude do kita dijo Tuhani gawe si sianna alani gawe si uton Yesus maita si uton Yesus dakolan hata alai marhide pambahenan amen martangi yang maita mauliate ma Tuhan di pasatami di partikianon asi maroham dihami saluna Tuhan akka ruas ni uriamon akka ama akka ina akka naposo akka dadanak lumobi ma akka naong lansia urupi nasida di perdalanan na togu-togu nasida asa margogo simat jojakna torang parnidanna tinggil si pareonna di umur tua-tua nasida soniaka generasi nakarejo dope abai bisuk Tuhan pasu-pasu na niulana Tuhan parbisuki Tuhan asa gawe akan na niulana dapat akka parkarejuan dot akan marsikola pe ajari saluna jagai kami di tengah pandemi COVID-19 varian Omikron tak perlu kami mabiar tetap bohami holat tuho mabiar Tuhan alai hutonon nami do naung say marula hulak di soarahon pamaret tanami ikon do ihuton nami tardidi do Arianon aka denak asiro am Tuhan bae ma denaki dedana sehat ibu-ibu rumah gorang apistar cerdas na setia Tuhan
parbisuki, pargugui, natorasna, lao manogu-nogu menuntun Tuhan, do Tuhan majuon, asa sukses sudi akka yanakon ni Kristeni. Anang mula no kami Tuhan, juluani kami di dalan, horasi kami di dalan, akan aneng karejo tuari marsogot, akan aneng tu luar kota, dongani na sida di pardalanan, sonang so hari buribuan, jalabui musai pajepang dohot keluarga. Di bagasan Kristus Yesus martang yang kami Tuhan. Amin. Ta puji ma Tuhatta, marede ita hu mata basa peliata. Jehovah.
hamuak kadongas saporsiaon masuk maita tu acara padidion nabadia maret de maita las jongjong manonak kana toras nama bonda danak sididion. Yang maita alia manami na di panogijang na rodo hami tu julum mabuana kada danakon saya simaroham jalo manasida gabe anakomu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluas sogot marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hamuak kadongan nama buan danak sididion tangyo kamu nama hatani Tuhan Yesus lama hamu tuliak pertibionin nama doa kasisianna pudai hamu nama saluk bangso didi hamu mana sida tu bagasan goar dan debata ama dot anak dot to di perbadia ajare hamu mana sida mangaruti salut nah utona honi tu hamu jala ingot ma saya nadong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasiang anon manangise na porsea do dididi tapotan hanguluan alai naso porsea honahum sugut tangyo kamu nama dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong maka nama buan danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang kasisian naima nama buani jadi dung dida Tuhan Yesus isugo marohana di doma loas hamu nama kadanaki rotuau unang orai hamu ai dia kasih songonido harajau ni debata na tutudo na hudokot hamu manangisepe anggo sosong danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danak ida peho matanganna tunasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu nama jolo hata ha porsea tai rama modokon au porsea atong alusiamu nama hata na husukotonon perjulu di pangido hamuna yang didio nakada danakon tu bagasan nina hina porsiamuna alusna di pangido rohanami behana ulu do hamu mamuda nakumunaon asa di boto jala di utun nasida hata nepata alusna naulu do hami naulu do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan huria Protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu rohami atong molosong nido pada muna tapasah manasida tu padidion nabadia Roma hamu tu julu
Ale Pirena Cecilia Boru Pakpahan Udidi maho Udidi maho tu bagasan korne bata ama do tu bagasan korne anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan korne itu di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho diari habab motu harajonna rodi saling lilingna. Amin. Ale Nathaniel Manurung Udi di mau tu bagasan korne bata ama do tu bagasan korne anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan korne itu di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho diari hamotu rajona rodi saliling nililingna. Amin. Ale Delwin William Marlen si Tohang Budi di maho tu bagasan korne bata ama do tu bagasan korne anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan korne itu di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho diari hamotu rajona rodi saling lilingna. Amin. Martang yang mahita ale Tuhan dewata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunggah upasa tami akadadana kotuho jala di cakokodo nasida gabe nakomu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhurian yang halak Kristen nasida di tanah on jala gabe panean di hangaluan nasaling lilingna asima roham do dia akan atoras nida danakon saya pergugui jala ajari manasida manugunugu da dana kotuho asarap nasida teruli dia ke artani harajaumu. Amin. Marede maita hu maita jongjong lau manutup para minggota. Tangiang mahita pasaton peliata tu debata ali debata manami na di bono gijang
Hodo haroni salhut silelo nadingkan dok nasa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masih na lemi tuhami pelian nami tuho. Saya jalamai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hu parsa kami pelianon. Pati bulun harajamu di tengah-tengah huriam doh di pertibion. Buhai marohanami marhide-hide terdim. Asalam utadahami gudang ni silelem bituhami. Asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho. Mar hide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di bano gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajamu, sai saut malaman roham di bano tongos songona di bano gijang. Leon matuhami sadereon hango luas siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Amin. Di Son Mahita masih jalangan. Roma karuas tujolo majalang aka natoras nama buat danak sididion